la traigo esta ropa bien lavada. Yo es que no entiendo nada. Oiga, señora, ¿qué le pasa? Señora, muy buenas tardes. A las 3 vengo a ver mi ropa. La quiero, por favor, los boxers sin deja y sin cloro las medias. Por favor, muchas gracias. Oiga, señor, ¿qué le pasa? Yo no estoy lavando ropa. Señora, láveme la ropa, así como le dije, por favor. Tenga la banda, muchas Señor, gracias. A le las estoy 3 y diciendo media que paso no por mi lavo ropa. ropa, yo no estoy lavando 3 y media, así como le dije, las medias Señor. y los boxers sin cloro y sin deja a mano. Señor, Y me la entiende, lava a mano, no por lavo favor. ropa. Tome, Me lleve la su lava, ropa. señora, Lleve a las 3 y su media ropa. vengo. Ni merda. Lleve su ropa, coge tu madre. Lleve su ropa. Lleve su ropa, coge tu madre. Lleve su ropa. Ay, hoy día es sábado de cariñoso y me toca lavar la ropa. Todos los sábados es lo mismo. Si Dios me regalara una señal. Ahora sí viene lo chido. Todo bien, mi Dios. Tú sabes que me toca yendo la cariñosa. Hoy día dice, se lava ropa gratis. Esta es mi oportunidad. Esta es la ropa de mi pana. ¿Ves? Y a los manes también le van a lavar la ropa gratis. Yo incluyo aquí. Jesucristo bendito. Muy buena. Bien lavada la ropa. Ustedes lavar bien porque es morenita. Lava bacano. Ah, láveme la ropa rápido. Tome. Vaya, lávame la ropa. Chuta, usted. A ver, señor, le dije que yo no lavo ropa. Pero, Ya tengo mi ropa lavada. A ver, yo no lavo ninguna Yo ropa. le dije, señora, que mi ropa era que me la lava a mano y con... ¿cómo que no vamos? Ah, que a mí me lava mi ropa ahí. Ahí, lava, ahí, va. Sin cloro me la lava a mí, por favor. Sin cloro. Vaya, lave para allá. Ay, espérese. Señora, lave mi ropa sin cloro, por favor. Ahí me la lava. Espérese. Un momento. Si usted no lava ropa, ¿para qué pone esto aquí afuera? Pero usted, ¿para qué pone eso? Sí, y tome, lave la ropa ahí. Vaya, lava rápido. No, espérese, le vamos a hacer una cosita. Es una broma. Ya están grabando, chicos. Si no, no pesco. No, es una broma nomás.